uyakhuthazeka naxa kuphela amandla. Bathi nothi senzawufika apho ndiya khona. Noma uphelelwa ngamandla, imnika amandla into yoba ndiyayazi apho ndiya khona senzawufika. Kodwa xa ungayaziyo ungaphelelwa naphina ngoba awunakufika ngoba awazi apho uya khona. Umbuzo uthi uyaphi? Uyaphi kulo nyaka? Thixo makasiphathe kakuhle. Injongo yethu xa sizakwenza umnqophisi ngohlobo ofuna ukwenza ngalo wena lo Thixo, lumkela uzohamba nabantu. Lumkela uzohamba nabantu. Indlela endlela ukuhamba nomuntu ongamthembanga. Indlela endlela ukuhamba nomuntu ongaziyo uba uza kuthini kwakwamnyama. Indlela endlela qiniseka ngoku xa uqala unyaka uzawuhamba nabani. Hamba nabani ngoba apha endleleni kukho ixesha lokushiywa, likho ixesha lokuhamba wedwa. Uthi noxa ndihamba ndedwa kanti andindodwa, ngoba endleleni akhona loo mathuba. Akhona amathuba okushiywa uhambe wedwa. Kodwa kubalulekile uba endleleni oyihambayo uhamba nabani. Athokhulayo kanti uThixo uyandibona. Bendicinga ndihamba ndodwa nendlela ndiyihambayo kanti noko inkosi ikunye nami. Uzahamba nabani? In such a long journey. Uzahamba nabani? Hamba nathi ngoba wena uyayazi okokuba sawulalisaphi kwabamnyama. Masikhangele onokuhamba nathi. Athe uYesu kwabamnyama wabiza ubehamba kunye nathi. Sebemkile abantu kanti uYesu ehamba nje yena. Unohamba naye ngexesha lobumnyama. Kuthe kwabamnyama wathi Thixo wam undishiya nganini. Ngoba apha kuye ebehamba naye anokuvela ngexesha lobumnyama. Kunjalo nje uzahamba nabani? Kuba ubomi esibuphilayo ubomi bokuvelelwa bobumnyama. Yaye sekucacile ngoku ingathi ubumnyama ubomi bokuphila. Nobuhamba nabani? Hamba nomuntu oza kuba necebo ngexesha lobumnyama. Uzahamba nabani? Xa sisondele the last appeal kaMoses, xa ithi le ndoda hayi ndizohamba nani, ndinendlela zam endizawuzihamba. Andihamba nani?